Kalau dari saya, ketika kita pengen sesuatu dan orang lain bisa, insya Allah kita bisa gitu. Dengan tentunya pasti dengan apa ya, dengan eksekusi juga gitu. Ya. Jangan terlalu banyak diem aja, harus eksekusi terus gitu. Dan prinsip itu yang saya tanamkan terus, saya tanamkan juga ke teman-teman gitu kan, bahwa supaya bisa improvisasi diri terus menerus. Apalagi di dunia digital kan, hari ini sama besok bisa berbeda gitu kan. Ya. Ada Betul, terus yang betul. baru gitu. Kalau kita diem nggak belajar, udahlah ketinggalan sudah itu. Iya, Gitu.